Tahun 2020, militer Indonesia nampaknya memerlukan tambahan alutsista biar lebih gahar lagi, mengingat dalam beberapa bulan ini Indonesia seperti kehilangan pamor karena banyaknya pelanggaran teritorial seperti yang terjadi di Kepulauan Natuna Riau. Menteri Pertahanan Prabowo Subianto melakukan kunjungan ke beberapa negara produsen alutsista. Nah, militer heboh telah merangkum beberapa alutsista matra udara, yaitu pesawat tempur yang kemungkinan besar akan didatangkan oleh Indonesia. Seperti kita tahu, anggaran belanja militer Indonesia tahun ini mencapai 127,7 triliun rupiah. Tapi sebelum kita lanjutkan membahas tentang alutsista pesawat tempur yang kemungkinan didatangkan oleh militer Indonesia, sekali lagi kami mengharapkan dukungan dari sahabat militer heboh dengan cara klik subscribe, like, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Jangan lupa komentar dan saran Anda di kolom komentar yang mana menurut Anda pesawat tempur yang cocok untuk Indonesia saat ini. Satu, Rafale Prancis. Di antara pesawat tempur yang banyak dibicarakan akan didatangkan adalah pesawat tempur Rafale dari Prancis. Apa saja keunggulannya? Pesawat tempur Rafale memiliki berbagai fungsi atau omni-role. Default Aviation, produsen pesawat tempur Rafale, menyebut bahwa pesawat ini memiliki berbagai fungsi atau omni-role. Pesawat ini bisa digunakan untuk pertahanan udara, mencegah musuh masuk ke wilayah kita, mengawasi wilayah musuh tanpa terdeteksi, membidik sasaran dari jarak yang dinamis, dan melakukan serangan udara dengan presisi. Pesawat ini juga digunakan sebagai pesawat anti serangan rudal kapal perang. Selain itu, pesawat Rafale juga memiliki kemampuan body-body refueling. Dalam situasi tempur, pesawat jet tempur yang kehabisan bahan bakar bisa meminta bantuan dari pesawat jet lainnya untuk mengisi bahan bakar di udara, sehingga tidak perlu ke kapal induk atau mendarat lebih dulu untuk mengisi bahan bakar. Pesawat Rafale juga mampu mengoperasikan sistem persenjataan canggih seperti rudal MICA yang bisa membidik target yang berada di luar jangkauan visual. Ada juga rudal jarak jauh yang bernama Meteor yang dikombinasikan dengan rudal udara bertenaga jet. Lalu ada Highly Agile and Maneuverable Munition Extender Range atau HAMMER yang merupakan roket modular yang bisa membidik target di udara maupun di darat dengan presisi. Menggunakan Global Positioning System atau GPS maupun sensor inframerah, Rafale juga dilengkapi dengan bom yang dipandu sinar laser dengan hulu ledak berbobot 250 kg hingga 1 ton. Default Aviation menyebut Rafale sebagai satu-satunya pesawat tempur Eropa yang menggunakan sensor radar elektronik. Sistem radar yang dikembangkan oleh Thales dengan nama RBE-2 ini bisa mendeteksi ancaman lebih cepat dan melacak beberapa target sekaligus. Rafale juga dilengkapi dengan sistem Front Sensor Optronics atau FSO yang diintegrasikan penuh ke pesawat. FSO beroperasi pada panjang gelombang optronics sehingga kebal terhadap pemblokiran radar. Sistem ini juga memungkinkan pesawat melacak target di udara, air, maupun daratan dengan laser beresolusi tinggi. Dua, F-16 Viper Block 72. TNI Angkatan Udara berencana membeli pesawat anyar super canggih dari Lockheed Martin, F-16 Block 72 Viper. Pesawat ini akan didatangkan bertahap pada tahun 2020 hingga 2024. Lalu seperti apa kecanggihan F-16 Block 72 Viper ini? F-16 Block 72 Viper disebut hasil cangkokan dari beberapa sistem jet tempur generasi kelima seperti USAF, F-22 dan F-35 ke F-16 Viper. Salah satunya penggunaan radar Northrop Grumman FEG-A3 Active Array Radar ke F-16 yang juga digunakan oleh F-22 dan F-35. Radar ini juga dapat melacak 20 target secara bersamaan, kemampuan yang jarang dimiliki oleh pesawat generasi 45. Radar ini juga dapat menghasilkan peta radar Aperture Synthesis Resolusi 1 FT dan memiliki jangkauan lebih besar yakni 160 mil laut terhadap target darat. Tidak hanya itu, F-16 Viper ini juga memiliki sistem peperangan elektronik canggih yang baru. Pesawat tempur ini mempunyai kokpit modern dengan tampilan pedestal center yang memberikan citra taktis pada layar 6x8 resolusi tinggi. Pilot bakal dilengkapi dengan Joint Helmet Mountain Caution System 2 atau JHMCS-2 yang mempermudah penguncian sasaran dan menembaknya dengan rudal Right on Aim 9X Sidewinder. Dari sisi konstruksi, F-16 Viper memiliki struktur kerangka lebih kuat dari F-16 biasa, sehingga menambah umur pesawat menjadi 12.000 jam terbang.
Untuk urusan persenjataan, dipastikan F-16 Viper dapat menggotong segala jenis rel besutan negeri Paman Sam. Tiga, Su-35. Rencana pembelian 11 Sukhoi Su-35 dari Rusia ini sudah berlangsung bertahun-tahun, namun belum terrealisasi. Nilai jual 11 pesawat yang disepakati ini mencapai 1,14 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 16 triliun rupiah. Menteri Pertahanan Prabowo Subianto mengatakan akan mengkaji rencana pembelian 11 Sukhoi Su-35 dari Rusia. Pemerintah melihat dari sejumlah sisi seperti efisiensi anggaran dan keuntungan yang diterima Indonesia. Jika akhir dari hasil pengkajian ulang pembelian Su-35 ini akan dilanjutkan, maka inilah keunggulan Su-35. Sama seperti varian Sukhoi yang lain, Su-35 juga mampu melakukan manuver-manuver tempur yang tidak dapat diimbangi oleh pesawat tempur lainnya. Yang paling terkenal adalah manuver Cobra, di mana Su-35 dapat menanjak secara tegak lurus atau vertikal dan berhenti sesaat di udara dan berjungkik balik 180 derajat dengan stabil. Kemampuan manuver ekstrim Su-35 ini didapat berkat desain aerodinamik pesawat dan dukungan mesinnya. Kelebihan lain Su-35 adalah nozzle atau mesin buang knalpot pesawat yang memiliki fitur thrust vectoring. Dengan fitur ini, nozzle Su-35 bisa dibelokkan ke dalam 3 sumbu gerakan tanpa harus mengurangi thrust atau daya dorong pesawat. Gampangnya, seperti mobil yang dapat melakukan manuver atau drift di jalanan, Su-35 dapat melakukan manuver yang sama di udara. Dengan fitur ini pula, Su-35 tidak memerlukan landasan yang panjang untuk dapat mendarat maupun lepas landas. Meskipun tidak mempunyai kemampuan siluman seperti varian F-22 Raptor milik Amerika Serikat, Su-35 dilengkapi dengan sistem jamming untuk menurunkan kemampuan deteksi radar milik pesawat musuh serta radar yang dapat mendeteksi sinyal dari belakang pesawat untuk menembakkan peluru kendali. Su-35 dilengkapi dengan radar Airbus EFESA yang dapat mendeteksi banyak sasaran baik di darat, laut maupun udara, serta memiliki jangkauan 2 kali lebih jauh dibandingkan dengan radar milik pesawat-pesawat generasi keempat. Dengan kemampuan ini, Su-35 dapat melakukan aksi First Lock, First Shoot, First Kill, di mana pilot Su-35 dapat lebih dulu mengintercept atau menjatuhkan pesawat lawan sebelum mereka melihat kedatangan Su-35. Selain itu, Su-35 juga mempunyai perangkat Infrared Set and Track atau IRST internal, yaitu OLS-35 yang membuat pesawat ini bisa melacak musuh dengan gelombang inframerah. Selain itu, Su-35 disebut sebagai pesawat multi-role karena fungsinya sebagai pesawat tempur penghancur. Dia juga dapat digunakan untuk fungsi lainnya. Su-35 mempunyai kemampuan sebagai stasiun bahan bakar yang dapat melakukan pengisian bahan bakar untuk pesawat-pesawat lain di udara. Su-35 dapat menjadi pesawat pemadam kebakaran dengan menjatuhkan bergalon-galon air tepat di atas area di mana api berkobar. Hal tersebut dimungkinkan karena tangki bahan bakar Su-35 sendiri yang terbilang cukup besar, yaitu mampu membawa 15.000 kg bahan bakar dalam sekali terbang serta daya angkutnya yang mencapai 30.500 kg. Dengan kemampuan angkutnya yang tinggi, yaitu mencapai maksimal 30 ton, Su-35 dapat membawa senjata yang lebih banyak dibandingkan pesawat lainnya. Su-35 mempunyai 12 hardpoints yang dapat digunakan untuk mengangkut berbagai macam misil, roket maupun bom, mulai dari misil udara ke udara R-27, misil jarak menengah R-77 dan R-73, misil udara ke darat KH-29, KH-31P, KH-58UC. Pesawat Su-35 juga dapat dipersenjatai dengan bom pintar seperti KAB-500KR hingga KAB-1500LG. Untuk masalah roket, mulai dari yang berukuran 80 mm, 266 mm, dan 420 mm, semuanya dapat ditenteng oleh Su-35. Ini mungkin alasan yang paling utama mengapa Indonesia memilih Su-35 ketimbang pesawat lainnya, utamanya pesawat Amerika. Karena merupakan pengembangan dari Su-27 sebelumnya, maka suku cadang dari Su-27 dapat digunakan ke Su-35 atau sebaliknya. Hal ini pun jauh lebih praktis ketimbang membeli suku cadang yang berbeda untuk masing-masing pesawat. Sebelumnya, Indonesia telah memiliki skuadron Su-27 dan Su-30. Bukan hanya dari suku cadang, dari segi persenjataan, Su-35 dapat menenteng persenjataan yang sama milik Su-27. Indonesia pun berencana melakukan beli putus dengan pihak Rusia. Dengan kata lain, Rusia tidak akan ambil pusing nantinya bagaimana Indonesia akan menggunakan jet-jet tempurnya. Hal ini tentunya menghilangkan keresahan akan adanya embargo militer seperti yang dilakukan Amerika kepada Indonesia pada tahun 1999. Jangan lupa subscribe, like, dan share. Terima kasih.